Estudante UNTL kontinua halo komunikadu imprensa ligadu ho kazu detensaun ba estudante sira durante oras 72 nia laran ne'ebé hetan ona liberdade tanba la iha indísiu krime. Konferénsia imprensa ne'e realiza iha arredores Fakuldade Direitu, Kampus Sentrál UNTL, Colmera, Dili, segunda-feira, loron 16 fulan Dezembru, tinan 2024. Detensaun ne'ebé parte PNTL halo ba estudante sira iha Kampus Sentrál UNTL, wainhira estudante sira ezije sira-nia direitu liuhusi asaun pasífika ne'e la iha indísiu krime ruma, tuir promosaun husi Ministériu Públiku. Tanba asaun ne'ebé sira halo ne'e la iha intensaun atu hatún ema ruma ka hasai ema ruma, maibé ne'e puru estudante sira ezije sira-nia direitu ba osan kaixa estudantil nian. Tuirmai, akompaña informasaun kompletu husi portavós jerál UNTL, César João. Antes ba iha esklaresimentu ba iha detensaun ne'ebé PNTL sira halo ba iha estudante sira, hakarak esklarese ba iha públiku, sivilistas akadémika UNTL, inklui estrutura Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, katak asaun pasífika ne'ebé asosiasaun akadémika organiza halo hahú husi dia 9, la'ós tanba interese atu hatún ema ruma maka ka hasai ema ruma, maibé asaun ne'ebé mak estudante sira halo iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ne'e atu kumpre três pilares akadémika, liuliu iha kontrolu nian, tanba asosiasaun akadémika ho estudante sira haree katak kondisoens iha Universidade Nasionál Timor la'o haktasak, i ke presiza tebes intervensaun estudante nian ba iha universidade. Tanba ne'e atu esklarese ba públiku katak asaun pasífika ida-ne'e la iha intensaun atu hatún ema ruma ka hasai ema ruma, i nein iha ódiu pesoál ba sujeitu ruma, mas asaun pasífika ida-ne'e estudante UNTL ezije nia direitu relasiona ho kontribuisaun ne'ebé sira fó ona ba iha parte universidade. I hakarak atu hatete katak kontribuisaun estudante nian, antes ne'e, estudante husu iha pontus tolu ne'ebé ke públiku presiza hatene katak relasiona ho osan kaixa UNTL nian, ezijénsia estudante nian atu husu de'it katak baze atu asesu osan kaixa UNTL nian ne'e oinsá, baze atu ezekuta osan kaixa UNTL nian ne'e oinsá, inklui relatóriu sira ne'ebé maka durante ne'e universidade, atividade sira ne'ebé universidade ezekuta, tenke aprezenta relatóriu, la'ós ba estudante hotu-hotu, mas tenke aprezenta ba reprezentante estudante nian. I aproveita okaziaun ida-ne'e, hakarak responde ba magnífiku reitór ho vise-reitór asuntu administrasaun finansa, ne'ebé hatete katak pontu sira ne'ebé mak estudante sira-nia ezijénsia sira aprezenta ona, ha'u hakarak esklarese iha ne'e katak informasaun rua ne'ebé mak hato'o husi estrutura universidade ne'e la loos, ne'e la loos, tanba saida mak estudante sira aprezenta, sira la ko'alia tuir saida mak estudante aprezenta. Relatóriu mak ida-ne'e, ha'u bele hatudu ba kolega sira katak ezijénsia estudante nian husu atu esklarese pontus tolu ne'ebé mak ohin estudante sira ezije, mas, enfin, sira aprezenta de'it osan montante kaixa UNTL nian ba ita. Relatóriu mak ne'e, i ba ita la'ós problema ne'e osan kaixa, mas problema ne'e atu asesu oinsá, atu ezekuta oinsá, inklui relatóriu sira durante ba atividade. Tanba ne'e atu responde ba iha magnífiku reitór ho vise-reitór administrasaun finansa katak sira-nia intervensaun ne'ebé hatete dehan buat hotu atu aprezenta ona ne'e la loos. Dokumentu mak ne'e. I segundu mós, hakarak responde ba iha dekanu Fakuldade 10 katak labele ameasa estudante sira, aproveita ne'e hakarak manifesta katak ba dekanu Fakuldade 10 iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, labele ameasa estudante sira, bainhira estudante ezije sira-nia direitu. Tanba kazu ida-ne'e afeta ba estudante sira. Segundu, ba dekanu Fakuldade 10 labele tenta ameasa asosiasaun akadémika. Dala ida tan ba dekanu Fakuldade 10 labele ameasa asosiasaun akadémika, tanba asaun ne'ebé mak estudante halo hasoru universidade, la kleur tan sei halo mós ba estrutura Fakuldade 10. Tanba aktu sira ne'ebé sira komete, evidénsias lubuk ida ne'ebé mak ita iha, katak dekanu sira mós abandona ema nia monografia, ameasa estudante sira iha ezame, inklui la halo korresaun ba estudante sira-nia monografia. Tanba ne'e, husu dekanu Fakuldade 10, katak labele ameasa estudante sira, wainhira estudante sira ezije sira-nia direitu, i labele mós ameasa asaun akadémika. I hakarak mós responde katak sirkulár ne'ebé mak iha asosiasaun akadémika la kumpre ba sirkulár magnífiku reitór nian ne'ebé tenta atu kansela asaun pasífika. Tanba sirkulár ida-ne'e tenke válidu ba dekanu sira, tanba administrativamente dekanu sira ninia superiór ierárkiku mak magnífiku reitór. Tanba ne'e ita-boot nia sirkulár atu dehan dekanu sira mak ezekuta, mós la'ós estudante mak ezekuta. Estudante nafatin halo nia papél tuir três pilares akadémikus. Tanba ne'e ita-boot ninia ezekusaun, ita-boot ninia sirkulár ba ami sei la ezekuta ida-ne'e. Segundu, hakarak responde mós ba iha reitór ho dekanu no estrutura universidade katak ligadu ho asaun ne'ebé maka estudante sira halo. Asaun pasífika ne'ebé estudante sira halo iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ne'e asaun ida-ne'e loos, i asaun ida-ne'e dentru koridór regulamentus interna sira maka prevalese iha universidade. I na realidade, Tribunál Primeira Instánsia Dili, liuhusi juíza singulár, liberta arguidu sira, ho razaun aktu ne'ebé arguidu sira halo la preenxe rekizitus krime. Tanba ne'e atu dehan katak asaun ida ne'ebé asosiasaun akadémika no estudante sira halo, tribunál liberta, tanba la iha asaun ida ne'ebé preenxe presupostu krime. Tanba ne'e, Tribunál Primeira Instánsia, liuhusi juíza singulár, liberta totál arguidu sira ne'ebé halo asaun pasífika. Tanba asaun ne'ebé asosiasaun akadémika estudante sira halo la preenxe presupostu krime, no asaun sira-ne'e la'ós krime. Tanba ne'e tribunál lidera. Ita hotu hatene katak, iha ita-nia Estadu RDTL, Konstituisaun mak boot. Tanba ne'e atu informa ba magnífiku reitór, ho estrutura inklui dekanu sira katak, la iha ema ida maka atu julga estudante sira, katak aktu ne'ebé estudante sira halo. Tanba, tuir ita-nia Konstituisaun, desizaun tribunál nian, ne'e kumprimentu no obrigatóriu, prevalese i aas liu desizaun autoridade hotu-hotu nian. Signifika katak asaun ne'ebé estudante sira halo, dekanu estrutura universidade la presiza tan halo prezunsaun oioin, prezume oioin, analojia oioin. Tuir Konstituisaun, desizaun tribunál nian aas liu, no liuhusi Tribunál Primeira Instánsia liberta detidu sira tanba promosaun ne'ebé mak Ministériu Públiku halo ba arguidu sira la iha fundamentu ba iha krime. Tanba ne'e arguidu sira hetan liberta totál. I hakarak mós korrije uitoan ba magnífiku reitór, ba dekanu sira ne'ebé mak sai protetór ba iha magnífiku reitór, inklui estrutura sira katak, tenke entende didi'ak ita-nia kódigu konduta, regulamentu interna sira maka prevalese iha ita-nia universidade. Se lae, ita fó paresér sala, no fim halo estudante sira vítima, liuliu aktu sira ne'ebé estrutura universidade halo, hamutuk ho estrutura, inklui hamutuk ho dekanu sira halo, hasoru estudante. Tanba ne'e husu para ke estrutura universidade, dekanu sira tenke entende didi'ak saida mak kódigu konduta no regulamentu sira maka prevalese iha ita-nia universidade. I hakarak mós aproveita oportunidade ida-ne'e, hakarak hato'o ba iha komisáriu PNTL, atu orienta Polísia Nasionál Timor Lorosa'e, PNTL sira, atu ezekuta orden tuir lei, no atuasaun hotu-hotu tenke respeita ba iha direitus umanus. Tanba atuasaun polísia nian mai iha kampu sentrál UNTL, ne'e fora da área kobertura. Wainhira kuandu halo aprosimasaun ho polísia, polísia hatete dehan katak lei ne'e ami lee hotu tiha, tanba ne'e mak ami mai. Mas no fim, tribunál rasik, ne'ebé órgaun aas liu ko'alia justisa, liberta arguidu sira. Signifika katak komisáriu PNTL tenke orienta didi'ak membru PNTL para ke halo asaun respeita ba direitus umanus. I segundu katak, hakarak ko'alia katak atuasaun polísia nian mai Universidade Nasionál Apuramentu ne'e hatudu katak autoridade PNTL la komprende lei no orden. No fim, ezekuta sala i aat liután konsidera karta reitór nian hanesan orden. I ita kestiona loos kapasidade PNTL. Tanba ne'e, komisáriu tenke orienta didi'ak PNTL para ke atuasaun hotu-hotu tenke tuir de'it lei no orden. Segundu, atu hatete katak atuasaun polísia nian iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ne'e viola regulamentu interna universidade nian, tanba Polísia Nasionál Timor Lorosa'e tenta halo interferénsia ba estudante sira-nia ezijénsia. Estudante sira-nia ezijénsia ne'e problema interna ke rezolve tuir dalan administrativa. Polísia labele mai fali halo interferénsia ba estudante sira-nia problema, i ke ameasa estudante sira katak tenke loke fatin, tenke rezolve ho dalan ida-ne'e. Polísia nunka mais iha baze ida ke permite ba sira para halo interferénsia ba problema estudante nian. Segundu mós atu dehan katak aktu polísia nian ne'e viola direitu fundamentál estudante sira-nian, liuliu iha liberdade de espresaun no liberdade manifestasaun. Tanba estudante sira uza autonomia kampus hodi hato'o sira-nia ezijénsia, maibé atuasaun polísia nian viola direitu estudante nian, liuliu direitu fundamentál sira ne'ebé maka previstu ona iha ita-nia Konstituisaun RDTL, garante direitu fundamentál estudante sira-nian, maibé atuasaun polísia nian iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e viola tebes direitu ida-ne'e. I atu husu mós katak, husu ba Ministériu Interiór atu halo kapasitasaun ba PNTL sira atu ezekuta lei no orden ho profisionál, no husu mós ba iha unidade jurídika ka departamentu jurídiku iha PNTL atu kapasita PNTL sira para ke depois sira-nia atuasaun tenke tuir lei i labele viola estudante sira-nia direitu iha kampus. Aat liután PNTL uza arma para baku estudante sira no ameasa estudante sira. Ida-ne'e proibidu akontese iha kampus. Ne'e labele. Tanba ne'e husu PNTL para ke labele tan pratika ita-boot sira-nia aktu iha kampus. Ida-ne'e la sai. I depois segundu, i ba iha saida nian, ami mós hakarak husu apoiu nafatin ba iha PDHJ atu kontinua foti pozisaun sira ne'ebé pró ba iha aktu estudante nian, no foti pozisaun sira ne'ebé maka respeita ba iha direitus umanus. Tanba atuasaun PNTL nian mai iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e dala barak ona, beibeik ke sira tenta halo interferénsia ba estudante sira-nia ezijénsia, ba estudante sira-nia problema, bainhira estudante sira husu ka ezije ba estrutura universidade. Tanba ita hotu hatene katak kampus ida-ne'e iha nia autonomia rasik, maibé estrutura universidade halo karta ida ne'ebé ke la merese, ke la reflete ba sira-nia profesór doutór, loloos ita rezolve interna ida-ne'e, maibé sira tenta halo ida-ne'e, para ke depois hetan infiltrasaun husi PNTL, no halo agresaun ba sobu estudante sira. I hakarak mós agradese ba iha sosiedade sivíl, hanesan HAK, ne'ebé apoiu tebes estudante, atu ko'alia lia-loos no direitu estudante sira-nian. Hakarak informa ba PDHJ, ba HAK, katak asaun ida-ne'e la'ós hotu iha ne'e, mas ida-ne'e nu'udar pasu primeiru. Ho razaun ida katak ita-nia kalendáriu akadémiku besik ona ita férias, asaun ida-ne'e ita sei kontinua, ami husu para ke ita-boot sira nafatin akompaña prosesu ida-ne'e to'o iha fin. I hakarak mós agradese ba iha kolega mídia sira hotu, ne'ebé inísiu ho ita-boot sira-nia prezensa, para ke levanta isu ida-ne'e, para depois públiku hatene saida maka akontese iha universidade. Tanba ne'e, ha'u-nia sindikatu akadémiku nia naran, ami-nia agradesimentu ba kolega mídia sira, para ke depois lori informasaun sira ba iha públiku ligadu ho problema maka akontese iha universidade. I agradese mós ba kolega sira hotu-hotu ne'ebé preokupa asuntu ida-ne'e. Ita-boot sira tenta ko'alia ho estrutura asosiasaun para ke asuntu ida-ne'e ita nafatin ko'alia, liuliu wainhira estrutura ou kolega estudante sira hetan detensaun husi PNTL, ita-boot sira nafatin kontinua asaun. Ne'e hatudu katak asaun ida-ne'e ita hotu pertense, ita-boot sira nafatin hola pozisaun, maski ita-boot sira la'ós Senadu, maibé atu dehan katak asaun ida-ne'e la'ós Senadu nian, asaun ida-ne'e UNTL tomak nian, tanba ne'e ita-boot sira nafatin konsisténsia ho saida mak ita halo, i ba oin ita sei kontinua nafatin ho saida mak ita halo. I ikusliu hakarak lori kolega sira ne'ebé hetan libertasaun husi tribunál, ho Civitas Akadémika UNTL, i estudante hotu nia lian, hakarak agradese ba iha doutór Aquino, advogadu privadu ida ne'ebé fó asisténsia legál gratuitu ba estudante sira, bainhira estudante sira halo asaun pasífika iha universidade. Tanba ne'e, doutór Aquino, ami-nia saudasoens ba ita-boot, ami-nia kontinénsia ba ita-boot, para ke ita-boot nafatin fó asisténsia ba estudante sira, ba povu nia oan ne'ebé kbiit laek, ita-boot hatene katak ita-nia maun, ita-nia doutór ida-ne'e mak advogadu privadu, nia fó asisténsia gratuitu, i ke husi ninia defeza, ita konvense, enfin, tribunál, liuhusi juíza singulár, liberta arguidu sira, tanba la iha krime ida maka arguidu sira halo. Ikusliu, hakarak informa ba Civitas Akadémika UNTL tomak, ita iha ona ámbitu ida feriadu, para se balun iha foho, balun iha uma, balun iha kampus, nafatin konsolida ita-boot sira, konsolida ita-nia an, hamutuk ho asosiasaun akadémika, para lakleur tan, ita sei foti pozisaun ida ke sériu, hanesan saida mak ita la'o ona, ita presiza hatene ita-nia direitu ba iha osan kaixa UNTL. Tanba agora daudaun, ita-nia infraestrutura la'o hakdasak loos, kaza de banho ita sulan feto mane hamutuk iha hariis-fatin ida, maski ita ko'alia kona-ba kampus saudavel, kampus seguru, proibidu ba iha asédiu seksuál, mas ita sulan feto mane hamutuk iha kaza de banho. Asaun sira-ne'e hotu, husu ita-boot sira, kuidadu ita-boot sira-nia an, kuidadu ita-boot sira-nia saúde, para ke lakleur tan, ita sei halo asaun pasífika hasoru universidade, para depois ita tenke tau sínteze ida katak ita-nia direitu ne'e esklaresidu, sede tenta atu korta, sede tenta atu hapara ida-ne'e, ita hotu-hotu lei nia okos, tenke kumpre prosedimentu hotu-hotu mak ne'e, ita tenke simu nia konsekuénsia. Tanba ne'e, ba sivilistas akadémiku sira labele ta'uk, para depois ita hola pozisaun, ita kontinua ezije ita-nia direitu. Iha kampus, ita labele tolera aktu sira ameasa, aktu sira ditadura, aktu sira rejime Suharto nian, Salazar nian, ne'ebé gosta ameasa ema, husu ita hotu konsistente, para ke labele ta'uk ba ida-ne'e, no ita nafatin ezije ita-nia direitu. I husu mós ba iha ikusliu, i lori estudante sira-nia naran, hakarak hato'o ba estrutura universidade, liuliu magnífiku reitór ho nia estrutura tomak, katak labele kontente ho detensaun ne'ebé polísia halo ba estudante sira. Ita-boot sira keta hanoin katak polísia detein ona, ita-boot sira kontente ho ida-ne'e. Dala ida tan, ita-boot sira keta kontente ho ida-ne'e. Ita hotu-hotu tenke tuir lei, regulamentu sira mak iha ita-nia universidade. Tanba ne'e, estudante nia parte kumpre ona, keta haluha katak ita-boot sira rasik mós sei simu konsekuénsia ne'ebé iha. Tanba ne'e labele kontente ho detensaun ne'ebé maka polísia halo ba estudante sira, labele kontente ho agresaun fíziku sira ne'ebé polísia halo ba estudante sira. Keta haluha katak ita-boot sira mós sei simu ita-boot sira-nia konsekuénsia, tanba ita hotu-hotu iha lei nia okos, ita kumpre de'it ba iha kestoens legál sira maka iha universidade. Tanba ne'e ida-ne'e mak Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.